curry sy'n ar y fwydlen, Lisa. Ie, rhywbeth i dwymo ni, a mae mor rhwydd i wneud. A chymod, ni'n gallu gwario ffortiwn ydyn ni'n mynd i gael curry, ond chi'n gallu gwneud eich hunain gytre. Fi'n mynd i gael fe'n syml, dwi ddim yn mynd i osod rhyw lawer o lysion o fe, ond gallwch chi, chymod, i ddodi ty beth chi'n hoffi. Lle chi ddod i papur, fi jyst i cadw fe yn winwns, ond does dim hyd yn oed rhaid cael rhywna os oes alergedd gyda chi, neu bod nhw ddim yn cytuno chi, cadwch y winwns mas. A na gyd wedi wneud yw torri winwnsyn yn nid rhy fan, ond yn weddol bach, mae lan i chi fel chi'n gofio, a fi wedi ychwanegu cumin, hadau cumin. So mae'r un yn hadau cyfan, mae'n neis i ddefnyddio yr hadau cyfan, achos mae'n rhoi bach o ansawdd i'r ddish. Ond os taw, chymod, yr ground cumin sydd chi, mae hwnna'n ffain, yr un blas. Bach o crunch yw e wedyn. O di, jyst tymed bach, a chi'n cael ôl, chi'n cnoi trwy'r hadau'n bach, a chi'n cael y cic bach na o'r cumin. A hefyd, so tymed o olew a menyn, mae lan i chi, y winwnsyn a'r cumin yn y badell. Gwres isiel, jyst tan maen nhw'n lliwio tymed bach, caramleiddio tymed bach, a chi'n cael yr arogl mwyaf hyfryd o'r cumin. Gwynt o fe nawr. Ie, arogl nioni na, pethau fel hyn, ti'n ffefru ni, ti'n pasio rhyw fan burger, ti'n cael nioni. So mae hwnna jyst yn coginio bant fyna, ond beth dwi wedi wneud, a dwi'n awgrymu bod chi'n wneud rhyw 4 awr o flaen llaw, yw marineiddio'r cywiar. Felly, beth sydd gyda fi fan hyn yw, fi'n defnyddio'r thai, yr chicken thigh neu'r chicken breast y tro. Llwch chi defnyddio unrhyw gig, neu hyd yn oed gorgychymyad, yr prawns. Ie, mae'r thai, y goes, bach fwy blasus ar yr braster. Ie, fi'n tymlo ni. Dwi ddim byth yn coginio'r thai, sa'n gwybod pam. Be fi chwaith, ond mae'n ddarn rhatach. Odi, o lawer. Mae'n fwy blasus. Ond dim cweith mor iach. Mae cig gwyn ar y cyfan yn weddol iach, dydi? Odi. Mae tymu bach mwy o fraster yno fe, ond fi'n teimlo bod tipyn fwy o flas iddo fe. So fi'n dod i fe mewn bag, a beth dwi'n mynd i wneud fan hyn yw wneud y marinad, felly rhyw 200 ml o iogwrt naturiol. Fi'n defnyddio un braster llawn, gallech chi defnyddio un hanner braster falle, ond mae'n weddol iachus beth bynnag, does dim lot o fraster yn y dish yma o gwbl. A mewn at hwnna wedyn, fi'n mynd i ddodi rhain. So mae'r cumin wedi mynd mewn i'r badell gyda'r winwns. Fi'n mynd i ddodi bach o turmeric. Mae turmeric yn rhoi lliw y curry. Chi'n gallu gweld pwy mor hyfryd mae. Dda iawn ar gyfer... Sôn am turmeric, di llun o di? Dwi'n cofio pryd chdi fewn, dwi'n da? Di llun. Mae'r wythnos di fa mor brysyn, dwi'n siŵr am pa ddiwrnod di. A wedyn, fi'n mynd i ddodi bach o chili. Nawr, os chi'n mynd i wneud hyn gyda'r plant, pidwch mynd dros ben llestri gyda chili wrth gwrs, okay? A wedyn, fi'n mynd i ddodi rhyw fath o blend. So mae garam masala gyda fi fan hyn, mae gyda fi tikka masala. Llwch chi ddefnyddio beth ych chi'n hoffi. Mae bach o cic o bob un o does? Ie, a mae'r ein yn pethau sydd gyda pob un ohono ni bron o fod yn y cwpwrdd na, yn eistedd na drwy'r flwyddyn, allwn ni ddefnyddio. Ie. O, a fi'n mynd i ddodi bach o halen. Jyst tamed bach a bach o olew. A mae hwn wedyn yn mynd i jyst eistedd fel yna am tyfaint o amser sydd gyda chi, fod yn onest. Fi'n mynd i ddod i... Ond y ddelfrydol, dros nos fel arfer? Ie, os chi'n gallu neud cyn mynd i'r gwely, a wedyn jyst i adael yn yr oergell, wrth gwrs, gydwch chi gadle mas yn y gwres ystafell. A wedyn, ar ôl rhyw 4 awr neu dros nos, oedd bach fwy o turmeric yn hwn, fel chi'n gallu gweld, mae hwnna yn barod i ddim mewn i'r curry. Ond yn gyntaf, siwrne mae'r winwns wedi meddalu, dwch tin tomatos mewn. Allwch chi goginio hynna am tyfu bach os ych chi moyn, neu os ych chi mewn hast, fel ni heddi, ni'n mynd i ddod i'r cywiar a'r iogwrt a'r cyfan mas o'r bag. Mewn a fe. A mewn i'r... Waw. Mae edrych yn gyfeillog di. So hwnna wedyn yn cael ei goginio am ryw 20 munud, hanner awr, tan bod y cywiar wedi coginio. Yr unig ffordd i wybod bod wedi coginio, rili, yw i gymryd tymheredd yn defnyddio un o'r rhain. 75 gradd yng nghanol y cywiar. Dwi'n newid rhain drosto nawr, os mae un gyda fi dwi wedi wneud yn barod. Bydwn ni hwnna, bydwn ni fe fyna, falle. A fi jyst yn mynd i olchi'n ddilog, cyn symud mlaen i wneud rhyw fis yn ôl fi'n credu nes i bara fflat ar y rhaglen. A fi'n credu nath sawl person ffolo mewn i wybod siwr i wneud e. So be, oedd Sian a fi ar y pryd syni pa mor syml... Na gyfa, dwi ddim wedi gwneud o'n hun eto. Dwi am, achos oedd mor syml. Ond oedd Sian di syni pa mor syml oedd o, oedd hi wedi gwneud o'n penwythnos hwnnw, dwi'n meddwl. Ie, wel, na gyd yw e, blawd hunan godi, okay? Os nag oes blawd hunan godi gyda chi, neu blawd plaen y tro, oherwydd ni'n mynd i ychwanegu powdwr codi. Hwna sy'n neud y magic. Dwi'n mynd i ychwanegu tro ma, nes i ddim tro diwetha, hadau winwns, black onion seeds. Maen nhw'n rhoi lliw, ansawdd a blas. Mae'n gwynto hwnna. Mae gwynt hyfryd gyda nhw. Mae'n rhywbeth eitha... Fel ti'n disgrifio fe, dearol, mae fe'n ddwfwn. Mae'n dearol, ydy. A wedyn y gyd ni'n dweud fan hyn yw gosod bach o iogwrt mewn. Digon o iogwrt, iogwrt plaen, fel ddefnyddiais i yn hwn, i ddod â'r cyfan at ei gilydd. Dwi ddim wedi pwyso a mesur fel hyn, felly mae hwnna
yn rhy glib. Fi'n ddod i bach fwy o flawd mewn. Fi'n ddod ar cyfan at ei gilydd. Dim cacen, toes bara fan hyn, ynddo Ie, ond gyda iogwrt, ond ansawdd hynny. Ie, dim birim. Chi moyn bod chi'n gallu i rolio fe yn fflat. Okay. So mae hwnna yn dechrau dod yn weddol fyna. Fi'n mynd i ddod i bach o flawd ar y bwrdd fan hyn. Fi'n mynd i ddod â hwn mas. A ni'n mynd i ddod efo at ei gilydd. Bach o flawd ar yn ddilo, fel bod popeth ddim yn stico. Felly rhoi tylinad fach iddo fe, jyst i ddod efo at ei gilydd yn daclus. A na gyd i ni'n neud yw rolio hwnna mas. Fel hyn. Mae hwnna'n mynd i fod tyma bach rhy fawr. Nawn ni dorri fe'n hanner. A ffrio fe, ond ffrio fe mewn padell sych. Okay, so dim olew na'n byd. So, dim byd. So fan hyn... Bod yn gynnes. Ie, fi wedi twymo hwnna nawr dros gwres bach isiel. Mae bach ar yr ochr sticky fan hyn. Yn ni drial hwn. Felly, os da chi eisiau reseitio wrth gwrs fan hyn ac eisiau atgoffa sydd wedi gwneud y bar yna, e-bostiwch ni prynhawn da @tenoplis.com. Mwyn dweud bod tro gewch chi'r resaet a'r camau i gyd hefyd ers i gwblhau pob un pryd o fwyd. So mae hwnna jyst yn mynd ar padell sych fel wedi si. Mae hwnna wedi bod ys cwpl o funudau a mae fe'n coginio ar y ddwy ochr fel yna. Fel petai chi'n neud pici ar y man. O, mae hwnna'n hyfryd. A wedyn, ni'n i ddod ar cyfan at ei Mor gilydd. syml. Mor Dim lot o gynwysion yn hwnna, o gwbl. Gymaint o flas. Anyway, mor syml dwi wedi gwneud y bara eto. Dwi'n ganddo fe'n ai, achos o'n i wedi pleisio cymaint, mae'n A eisiau. wedyn wrth gwrs i orffen off bach o coriander fel yna dros y top. A beth sy'n wych os yma'r rygbi, gyfer rhyngwladol, mae hwn rhywbeth sy'n gallu Ydy glei. 8 ohono fo'n Ie, ddi'r un gwmws. bryd i Ie. bob. Diolch, Isa.